Pamiarsa, sasampun limbaknyane COVID-19, janten mawesana majeng pariwisata ring Bali, utamanipun Kabupaten Bangli, sane rauh mangkin kakantenang sepi. Manut seselet tim liputan Bali TV ring lapangan, kawentenan genah wisata ring Bangli sakadi Anjungan Penelokan sepi pengunjung. Kapanggih wantah makatah wisatawan, tadunnyane pangrauh wisatawan ka Bangli janten mawesana sajeroning limbaknyane patipaya jagat virus corona. Katureksain ngawit bulan Januari ngantos bulan Februari, warsa 2020, akehnyane pangrauh wisatawan wantah 3.763 diri saking domestik wiadin asing. Janten pikobet inucap mawesana majeng krama irika, sane sarahinanipun ngruru pangupa jiwa saking genah wisata. Silih tunggil krama, Wira maosang, tadunnyane pangrauh wisatawan sampun mamargi daweg awuku lintangan, santukan salami puniki akehan wisatawan sane rauh ka Bangli saking panegara Tiongkok. Lihat situasi sekarang sih, kalau tamu memang drastis berubah. Cuma ya kita bersyukur masih ada. Lumayan sih kerasa pengaruhnya oleh ekonomi, kita bisa ngerasain, tapi ya mudah-mudahan cepat berangsur pulih lagi lah. Kaaptiang pawesana panglimbakan virus corona nenten nglanturang galah, mangda perekonomian ring wisata Penelokan sida mawali degdeg. Agung.